Chyaru mai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya jan kaw nna, 2018 ning September shata 22 ya shani du hkra, lu la ai shiga ni hpe ngai Shi Labau Hkawng Se kaw nna hti shana tang madun mat wa na re. 132 lang na KBC Jaw Jang Komiti zuphpawng shiga. KBC a 132 lang na Jaw Jang Komiti zuphpawng hpe 2018 ning September shata 19 kaw nna 21 ya laman KBC Ginjaw Rung Hall hta galaw lai wa sai. Zuphpawng hta KBC ningbaw amu madu ni, magam dap hpa-awn ni, ginwang amu madu ni, EC myit su ni, hpaji jaw ni, rung magam gun ni yawng marai 50 du zup ai hte bawngban lai wa sai. Zuphpawng hta KBC ginjaw kaw nna matut galaw sa wa na, sasana magam bungli ni, magam dap shagu kaw nna tang madun wa ai sumtsang ni hpe tang madun bawngban ai lam, gawgap magam bungli ni hpe bawngban dawdan ai lam ni galaw lai wa sai. September shata 21 ya shani hta gaw, Wa Mara, Wunpawng amyu sha mungbawng rapdaw, ningbaw ningla ni kaw nna KBC ginjaw rung de sa du hkrum shaga ai lam shiga na lu ga ai. Magam gun nta gawgap na lam shiga. KBC ginjaw rung hta magam gun nga ai ni a matu dum nta gawgap ai lam hpe hpang sa wa lu na matu, shara masat hkridun mai lak dawk kyu hpyi ai lamang hpe 2018 ning September shata 21 ya jahpawt KBC ginjaw rung hta galaw lai wa sai. Lamang hta KBC ningbaw amu madu ni woi awn let, KBC ginjaw rung magam gun ni, 132 lang na KBC Jaw Jang Komiti zuphpawng hta du sa wa ai ginwang shagu de na amu madu ni, EC myit su ni yawng lawm ai hte galaw lai wa sai. Gawgap ai lam hpe October shata kaw nna gawgap hpang sa wa na re lam, ndai nta nnan hta KBC ginjaw rung hta aten hpring magam gun htinggaw 12 lu nga na matu, htap masum ntsa hpe gawgap sa wa na re lam shiga na lu ga ai. Chyum Jawng Shawng Lam Masing Workshop shiga. KBC ningbaw amu madu ni woi awn ai hte KBC shingwang kata hta hpaw tawn da ai Chyum Jawng ni a shawng lam masing bawngban hpawng hpe 2018 ning September shata 17 ya shani KBC ginjaw rung hta galaw lai wa sai. Bawngban hpawng hta KBC ningbaw amu madu ni, magam dap hpa-awn ni, ginwang amu madu ni, Chyum Jawng up ni, trustee hpa-awn ni, yawng marai 27 shang lawm ai hte, Chyum Jawng ni a matut nna galaw sa wa na shawng lam masing magam bungli ni hpe bawngban dawdan la lu sai lam shiga na lu ga ai. KBC Ramma Magam Dap shiga. KBC Ramma Magam Dap hte Singkabu Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni tsa ginjun let, 2017, 2018, tsang shi hta 6D hte awng dang sai ningtawn jawng ma ni marai mali hpe Singkabu mungdan de hkaja hkrun lam hpe lai wa sai September shata 11 kaw nna 17 ya laman hkawm sa lai wa sai lam chye lu ai. Hkrun lam hta KBC Ramma hpa-awn Sara Dangmaw Nan Hpung, KBC Ramma Komiti malawm Sara Num Lagwi Ying Win, Lamyang, Myitkyina Ginwang, 6D hte ningtawn jawng ma ni rai nga ai Shadang Labya Gumring Awng, Mali Yang, Myitkyina Ginwang, Shadang Pita Aung Zaw Cung, Bamawk, Htingnai Ginwang, Shayi Maran Jadim, Dima, Mungmau Ginwang, Shayi Htingnan Seng Nang Ja, Ya Ja Ha, Lawu Ga Ginwang re lam chye lu ai. Singkabu mungdan hta du hkaja la lu sai shara ni gaw, mungdan madun gawk, mungdan labau shang shara ni, Singkabu kata na dat kasu kaba ni hte mungdan laika dum ni hkan sa du hkaja la lu sai lam shiga na lu ga ai. Kuthkai Ginwang shiga. Kuthkai Ginwang lam magam dap kaw nna woi awn galaw ai, nambat langai lang na tsa jin hpe lajat jaw jaw chye ginsup hpaji sharin wunkat lamang hpe 2018 ning September shata 16 kaw nna 22 ya laman Kuthkai Buga Hpung Ejin Lawk tsa jin ginsup dabang kaw galaw nga ma ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta Kuthkai Ginwang kata Buga Hpung 28 na kawa la ni marai 52 sa du shang lawm sharin hkam la sai lam, sharin sara ni gaw Mogok Lisu Buga Hpung na Sara Mawshe kaw nna wa du sharin ya sai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, La Komiti kaw nna shaning shagu ka ga za a Oktoba kasa hte Chyum sharin hpawng kaba hta tading ginsup shingjawng lamang hpe galaw nga ai rai nna, ndai shingjawng lamang hta laning hte laning grau grau nna ningtawn ai, kung ai, ladat jajaw hte chye ginsup sa wa lu na matu, yaw shada let sharin wunkat galaw ai re lam, Rev. Awng Hpung, La Hpawn, ka ga za kaw nna shiga na lu ga ai. Kutkai ginwang num atsam shajat sharin hpawng shiga. Kutkai ginwang num komiti kaw nna woi awn let, num atsam shajat sharin hpawng hpe 2018 ning September shata 17 kaw nna 21 ya laman, Napak hka mungsan buga hpung hta galaw lai wa sai. Sharin hpawng hta buga hpung 28 kaw na kanu num ni marai 42 shang lawm ai lam, sharin sara ni gaw Sara Num Zuhkung Bawk Jawng, kanu num hte sut masa, Sara Num Maran Nang Pri Jim, dinghku hte kanu num, Sara Num Jangmaw Hkawn Lum, Chyum laika sharin, Sara Num Labang Hkawng Naw, lata hpaji ni hpe sa du sharin lai wa sai. Sharin hpawng hta malu masha amyu myu galaw hpaji, chyum mungga, sut masa, lata hpaji amyu myu hpe sharin ya sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.